Ditinggal emeknyo masak, sikok balita berumur 3,5 taun mandi banyu ujan samo dulurnyo di Kota Prabumulih. Pas lagi mandi banyu ujan, tibo-tibo korban teseret arus di saluran banyu singgo sampe ke sunge. Emek korban yang sadar akhirnyo langsung mintak bantuan samo warga guno lakuke pencarian. Sesudem dicari lebih kurang 1 jam, korban bernamo Arbain Azal berhasil ditemuke dengan kondisi dak benyawo lagi tesangkut di bebatuan Sungai Anak Ijung kurang lebih 300 meter dari rumahnyo. Sore jam 5.30. Dia tu mandi di depan rumah. Nah, aku suruh jangan lamo-lamo. Mandinya jangan jauh-jauh, sinilah. Tahunya pergi ke pucuk. Nah, pucuk mana adek? Adeknya dak tahu. Langsung cari itu, cari sini. Waktu hujan kemarin, ibu lagi ngapain? Lagi nak nyemput dia lah, lagi masak nasi. Situ lah. Dinyatoke ilang kan, nganyut. Jadi alhamdulillah, khususnyo warga Kelurahan Karang Rajo, yo rami-rami nyari, seluruh masyarakat itu turun nyari, terjun ke sungai, baik itu Sungai Kelekar, Sungai Anak Ijo. Yo alhamdulillah pas ditemuke belum nyampe ke Kelekar kan. Nah, tapi yo mungkin Tuhan tadi berkehendak lain, pas kito temuke, dio lah sudah dak katek lagi. Ya. Jam berapa, Pak? Sesudem itu, mayat korban langsung digawak ke rumah duko. Abis disembayangke oleh pihak keluargo, mayat korban pun langsung dikuburke di TPU Karang Turi, Prabumulih Timur. Dengan kejadian ini, pacak jadi pelajaran buat para wong tuo, supayo ngawasi anaknyo pas lagi bemain. Beni Firdaus, PAL TV.